Anai nă, mơi čŭp anai nă. Ƀơi lĕ năng anai nă anai. Sa, dua anai nă. Hiam đơi. Hiam đơi lah, đơi, đơi lah. Dua anai, đi, đi, đi. Lăk mă. Lăk mă. Anai mơi kơ anai kuai pơ kông biên sang hră ri anai. Anai, lăk mă, tŭ agrai soh hrơi anai anai. Hrơi anai mơak đơi hrơi anai anai. Dah kơi ñu tui ta ih anai anai. Anai. Bye bye. Kơ hă? Kơ čŭp hă? Năng ră anai nă, Maria. Sa, dua, klâo. Hra, gưt yơh. Ñu ôh gưt nă thâo ôh. Anai, nă thâo nă nưng ôh, đa, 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 nă hă. Tañ čŭp, tañ čŭp. Hra. Hă kơ čuă ră anŭn lĕ. Mă tơ mă hĕ kơ anai. Sa, dua. Hra. Ƀuh kač hă kah. Čeo hiam. Nă wă. Ôi hla. Kria Nguyễn Khôi ơi đây nè. Lĕ, jaba. Kơ băk čang rŏ. Krưh lah. Kam glĕ čar Europe. Krưh tăt dêh rŏ. Či mă ai biă jơnum. Nah. Nah, nah, dŏ dĕ, dŏ dĕ. Ok, good. Coba, coba, coba. Ơi. Yă, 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 hă. Anai kâo dŏ quay anai. Mơ̆. Anai ba lem. Hă, thê čut anŭn mă. Čut wa, thê yê. Anai, hiam. Hiam. Sa, dua. Anai Bling. Mơ̆, gơ̆ dŏ dă anai, hiam anai. Dŏ dă, anŭn hiam ƀă črih. Anai sa, dua. Hiam ƀă. Tĭt anai. Ăn chụp, chụp tĭt ăn chụp. Việt Nam kơ nhắn tin gih. Mă lĕ ƀuôn dua anai nă. Mă lĕ nă. Wa ta, wa ta. Ba lem. Nă, sa, dua, dua, er. Chụp mă yơh. Nă, sa, dua. Nă, hă ta lu yơh. Hiam dêh lah, črih nô, truh. Coba, coba, coba. Yơh mơ̆ lĕ mơ̆ kâo yơh. Ôi, cái này đấy, bro, branh, hăn là đưng ƀai. Anai lĕ, ih čang dŏ pơ anai lĕ. Kơ yơh. Mă hiăp. Rĕ ngui pô met, pô wa, pô ayŏng adơi, rĕ ngui pô met pô wa anai. Ta ngă klĕ ƀai lăk hŏ ta đưm dih. Ngă klĕ ta phiăn ta sô đưm dih. Ñu thâo ƀar, ngă klĕ ngăn pô wa thâo ƀar. Pô, ta lĕ ta dŏ anih anai anih dih, ta hơkăng klĕ, ta lĕ đưm ta lăt ia amĭ ama ta keng ta, yă ta đưm dih, ta čang klĕ. Ta ngă klĕ. Bye. Okay, thank you. Ơi. Nah, hă, ih dŏ hiam hă. Kơđam ih ƀai anai. Anai, anai, anai. Nah, hă. Hiam sa đôč ta. Nah, dơ̆. Coba, coba. Kơ anai kơ hê. Nah, hă. Bảo vệ mơ̆n kơ wơ. Ok, bảo vệ, bảo vệ mơ̆n kơ wơ. Kuar ra, kuar ra. Sa, dua, klâo. Hă ta. Sa, dua, wah, ƀuh đe lah, gĭt. Sa, dua, hă ta. Nah, nah, kanh plŏk nah. Nah. Hiam đăp đơi. Tong bu bi. Anai mơ̆ lăng ñu lah. Nah, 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 nah. Nah, ha. Sa, dua, klâo. Nah, ha. Sa, dua, klâo, hă ta. Pơđam lah. Blĕč nah, blĕč nah, blĕč gĕt kah anŭn anai ta. Ơi, tơm ia gih anai hă ta? Tơm ia gih anai. Tơm anai ia. Pơ amĭ lĕ ngă anai. Mă amĭ lĕ ngă čô anai. Lŏ hiar phun čeo anai lŏ. Dê, hiam dê. Anai, anai, čŏp anai, anai, ƀai klat anai, anai. Anai. Wur dê, dê. Anai lah hiam lah. Ră wă, ră tă pơ anai wă. Now it's gone. Tơ đang pơ anai yơh. Ră pơ anai lah, čŏp pơ anai lah. Brơi hơnĭ yă, yă krang đơi. Nao pơ adih hă? Nao, nao. Nao, pă nao pơ adih hă, brơi kơ kuai kơ pă. Brŭk, brŭk nao mă, ih, pă hă mă, nao mă. Glaĭ jơnum nă. Glaĭ krao, krao pă, ih ngă phim anŭn. Čuai, kơ ră tuai nao pơ adih tơ̆ng yơh. Dŏ ôh glan nă, tih nă. Mŭk arăng nă, mă kơ. Čuai yŭ, čuai ngŏ yơh. Anai Yuan mùa thu anai nă. Nă. Nă, nă. Dă wă, dă ta čŏk čeng rai hŏ kơ tơ.